Bena mamu tshivanda wa ba muena kavongo kuya bua kumulenda nyaya kamuna mwetu lelu mwamba tshitamba mukulu mudianjila kuela tshiondo mukulu wa kujingila kuemba nene belebelele webebele kasa abachilanda kasa mukwachinyina pambwepo kasa jile ngunda chilanda kushalo ushobora mwaji mulumano achumbu ni ntambo kankonda mulombo wa mubicheche ngolo kwataja bwana butonzi kabeya ngongolo yaya kamuna lelu mukwamukanye mukanda chitengo mumva to mumpondo mundaka yombu yombu. Mulumano mumbu ilubejoshangana mumoya kambambela bikenzangama mukwabo mwene malembe. Kumvumvu wakala kumvwa hakamubwela ntanda mujulu bakwambila kuyumva to kadi hadi ntandu kubwela ushisha kumvwa. Baluba batu bananga Kasai batu bumvwa moyo basama bwa Kasai. Baluba batu bananga Chola wetu hein Frank Chola wetu. Kaibune na kaibula kaji nini kumbaja. Njinji sangalelu bwa matu konsu twenda tuvula matu konsu nenda nous abonner nenda nous partager mission bantu benda bavula bambani kwetu kulengela. Njinji sanga jabonyi lelu nanga kidila Tshilobu Tshinena nsonga butwetu kaibo bansonga bakwabu kadi nsonga tumunanga Kasai. Natuyikila nenda lelu mulo henda kumbujimai matu kwa bunyi mulo kwenda kana bwani tumona bwa kwambulusha kwetu. Babunyi babantu chef de l'état kadi babenza chini bwa Kasai. Mukalangwa kwetu kwa kawe iwe mamo. Mufika vitatu chiwa mwako mwambwela kujala mufika kajimangene na mugunza kajimbwadi bwadi muchina mwa mugana kununga. Baya bakaji balengela kwenda nabo ndumbwa bena ndume. Kidanganya munda mwangu dada balenga zintanda munda mpwingi. Kasalenganya ba musanyi. Zara bana ba mulumba baya mamo. Mudanga nonyo bena kayamba. Tata kama mudanga na kayamba chijaja. Mugata mwanya mwena kafongu bata bomge ngalumambi. Baya mwaji chikambire. Baya kasakanga maganda. Baya ngoyo bayilum. Kalumbulumbu wa mwampata ngoy. Mushibuka sambata la vilena lwa. Isamba yela baiwe bwivi chimbwa mwago mugona yambwanyo kwamba bero akazani chilundo jaja zubwa mwendo bena mpoyi katombwa salumwena ngani bakulembela mani kasanga kaba yabajanshi baba mulembela bibali kazibukaji wataba mulembela banshi kabuya babudangu jibere bibonu kwigo lonja mujiya mulomba balombela kabakasi kabuya chimbere muchabiyo bigona mugata mulengela kwenda nenda nyaya kamuno mweto. Damwene hambere pakazaji bere bere webe bere ay ay mwena mwamba ngongolo. Chilango munda mwangulela balenga tintondo munda mbwing usamba kala vina bungando ameta mwena katam ngandu bayantumba wachiga mwamulum bayamamo bayamamo bere bere webe bere nyamwaji bulu mwena kambe nyamwaji bulu amubomo mwena mwena na mwigila chontu bere chini ne kusamuna chikasa mwena kaboko mujimini bere wabutoka toka kabinga ntumba wafuila mvini mulumana mwena chupaji mwena kanda kanda kalumani mpaswaji vangu mbaro bene kajini manyano chitambala mwamba bulundo muchingani mulumana wa muchijinga nyo mukajinga wa mujibula jijisaka jara mponde jijishala jakwela mutete nyamwanyo ajibulu mwena kanda nyamwajibulu omuvongo yaya kamuna mwetu leluwe mulumana mwena chilumbu abaji mwa mukalenga zaji kabango mujibondu mukosanga sanga bulolo mulumana mwena mwifu wa mujisangu lubilanjo abaji mwa kalonshonshon mwena ntengela waba mwena lumbai. Kungakanda kalonshangana bayamamo lega kumpuwa bayamamo bayakasanzo abaji bombwanya chijimbwa abaji konkongo. Mamu mupemba mujila kasanga. Mupemba utuba ututabangana nende tubikilangana ubukonda. Waja somu abi mukola. Panji mukwimba mwaji mwini. Nanji kujila mamu wanyi mulaja chibang. Mulaja wa mukabe. Mweno mwedele kabunji chondo. Kuyambu wako mulenda mamu abadi beye mukumulenda mwini. Nyaye kamuna mamu chibanda waba mwena kafo. Kuyambu wako mulenda. Nyaye kamuna mwetu lelu. Mwamba chitamba. Mukulu mujanshila kwela chondo. Mukulu wakujingila kwemba nini. Bele bele webe bele. Kasa abachilanda kasa mukwachinyina bambwepo. Kasa jilengu ndachilanda kushalo ushobora mwaji. Mulumano achumbu ni ntamba kankonda mulombo wa mubicheche ngolo kwata jabwana bitonda. Kabe yango ngolo. Nyaye kamuna lelu mukwamu kanye mukanda chitengo mumba to mumpondo mundaka yombu yombu. Mulumano mumbu ilubajo shangana mkuya. Kamba bala bikenzanga mamukwabo mwene malembe. Zubwange bama. Zubwalu kino mukwangu zubwa myanda bilongo. Bikala bejenyo nganga tunungumba tumusenga mbati. Bena kwetu bikala baba yanyu. Mwamba chitombe. Mwana mwamba ngongolo nzabo abakanda mwena kafinga. Nzabo kachina mingila. Tombo nukalaji bejimbele muchina wakuvunduka boy. Chilombo abakasonga. Tatwanyo abamulumba. Kulala kwa chijaje muketoka monye mwena kabongo. Kulumana akanyinda washangu mwamulumba. Yayeka muna mwetu lelo. Nganji kujila mamwanyi ndumbya mukaye mamu. Mamwaku mebya kujibwikila munya. Mamwanyi abene chilunga. Mukaye mukaja abana babu kabanywiku kumena. Bere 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 bere. Mulaje mulaje mamu. Katuye kwenu. Katuye kwenu lelo lukuso lwosu lusanga lwosu. Kazaje omukantenta. Pwangala abantu kazaje obene ng'ombe. Bamukaja kalala obene mpoyi mukaja ngatoa bisonsi. Bamukaja bwala musenga. Kabeya ngongolo. Ngaji kujila mamwe. Bele webele belele kanda galumani mpasaji bangum. Bele webele belele we yo yo yo. Mwana mbala baji mwongolo musenga kanda galumani mpasaji bangu. Kabinga ntumbwa fuila mvita kabinga mubilomba mwa mupompa kanda. Muhomba baya chenda ni chilumba baya kabishoka bangu. Nyaye kweta kumanzonza jimalogo kumubwelu bamba kuchowa chamakaya. Kelekele kanyinda bisamba nga makimbi bala mumena. Njintombo lukalaji bajimbela mbachinyi bwakunduka boya. Lumba la kalonjangana. Oh yeah yo. Mulumana we. Njichela mukaji kabundo bategete mo butegete. Ni mwana mulobo mwana mulango kayobolongo jome lumbe chimbele muchavyo bikolo. Kabuya babulangu nyibele bikolo mwiku kabuyo muchibombo. Chiji chifinganzi wakuwele. Mulumana we wamanya kusesi kubantu. Mulumana manya kusesi kubantu we mulumana ngomutoma yakasenga katenda mulumana ngwajishi jonse jisanga ntanda akelekele mulumana katiye kwenu kanji kwigala vashi katiye kumungamba kutoto bena bilomba kasa mutombwa bachilanda kasa ujila ngunda ya chilanda chilanda kushala ushobola mwana mulumana katiye kumfila kwetu nganje bele bele we yo yo katiye mwetu mujibula jisaganja kwela muteta jigwa jisaganja kwela mpondo mulumana katiye kwetu akumanzonzo jimolo kumbwele bamba kuchowa shika mwetu mwachibwabwa muka kubena kanda kavinga ntumbwa fuila mvita Ekelekele mulumana we bajinabu ni bajibishi bajinabu nimba kwenzela bwanga Ekelekele yo ngajingimba mpungwa bajombela kabasombi bangomba. Diyoka ni mbowa mumasangu chindwa katale mwena Mulumano mukulu wa mubwala chebebe wa mbugula mumpanda. Ngimbila kazaji ngando alala mujilobu kazaji wa mukantenta. Byake bamputa jumwa mwana ile mwama bikanka to bisosole Kajana yetwai Bele we bele bele we kabombo kumibali. Yakwenu kumunka kati yakwenu mukalela mwakabeka mwa tambwa binjoba kabombo wa mukulu wa mukwala ngimbwa chobobe wa mbugula mumpanda. Yake bamputa jumwa jumwa ile mwama bikanka to bisosole nenda mubinga jikubinga chi. Elewe bele bele we ngimbila mulumbu mukayenda lusamba lwabo mulumbu bajila mujima bashiwe chilo ngalagaleyo mulumana katiya kwenu. Mulumana katiya kwenu twanji kwikala hanshi kwenu kulambalamba muluma bwanga byaji mukaja bwanga musombo kusombo njengimbila mpungwa bajombela ngimba kabambwa mushinga cha makalenga manyi. Kabamba mwena nyoka mwena chula. Nyanzala nembimbi nikasukutuba njembikila kanji ngambo kumulenda mbuyi mukulu wa muya kabenyi kajumbu jina kuchanda bakafungu mbuya mbo kumulenda. Katiya kwenu kujikelunda nkiya mulenda muya kajinga nyonsa kumulenda. Ele we bele bele we. Kwenu kujimfunyi musomba bajibanga musomba babanyanga na mulumana katiya mweto. Mbuya mbwa bila mwena kajiji ka mutombo. Ayo iwe yo yo. Mwena mufompa domba ma. Mulumana bamba bamba malu kubitanya tanya mulumana katiya mwena kanji kwikala banshi ewebele bele katiya mukana na mufunya mukenji. Mulumana katiya mwena mwa mulomba chibangu mukana na mwachiteyo mukatiya mwena elewe iwe mulumana abantu bintu muyaya mukusesi ku bantu tatu. Wamanya nkajana wamanya bakaji babake ekumanya ndumbe ekumanya baluma ekumanya bantu bonse mukulamana katemwa jengembila chilomu. Bele we bele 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 we bele le bele bele wa bele bele wele bele. Chilombo katiye kwetu. Mulumana katiye mwe. Bara bitoka toka mbara bena kajini kinyana. Abingantu mbwa mvita we katiye mwe. Lumbala kalonja ngando katiye muchitamba muyila kwa sangulungu muchikana na mwabwa luchibangu lumana katiye kumunkamba nyaya kweto mujilongo yole byanza. Nyaya mweto mujilongo kajikwa chela mukazi kabunda betekete mo butekete Ele bele bele we yo yo. Njimbigile bilengo mujunda mumbwabwa wa mulubanda bikele kwenu kujimbwabwa kumbe. Lubanda kumfundu we yo yo yo. Wa muchaka bwigite naye chiwanda nyobe nagajimbe bele we bele bele. Bajinabu ni bajibishi bajinabu ni mbagwe bwa mulumana omanya kusesu kubana kajana mimane babaga mimane masomba bakwinjila somba bakwinjila muluma kabana yo we yo yo. Bintu a bintu we bintu wa bintu we yo yo. Kanji ngambo kumlende. Kanji ngani kuzinga kananyo kani kumwela byombu mulaja kako. Mfumu wetu awo. Wetu awo uchola wetu. Bishi. Makanda ajiko kunzambi mutulamu. Mfumu walo mujitesha ko kubaba kaba bakumanya to bali memanya mukumanya. Mema bajibambikile ni Narcisse Bintu Kapekula wa Mulumba kama na Bintu Kabinyanga kama nyuko pa wangalula Kapekula. Ah. Mwenye uli muluba wa chabusho. Wa nitumwa ni byuhu ni byonsu bitu binsuma bijanu bya balupa. Twasekejela njini sanga ja kwa kijila. Kwetu ku Kasai matuku a bungi kuyi mulue to, kadi wewa bantu basua kukumanya bimpe uvu nganyi ne udi nganyi mpindieu? Bon, ndi umua wa uvu mulombodi wa tshisumbu tshietu tshinene tshia AS Bantu munu mu Kasai Oriental. Eyo. Tudi bamanyika bikole muetu munu mu Mbuji-Mayi bualu ntshimenga tshitudi tutamba kutemba ku bantu ne kuleja bantu ne kuetu nansha bakuamba nzala tuetu tudi amu tukulua ne tudi tusomba. Nanku atudi tuakulangana ne baha ndi nsanganyibua mu cabinet ka conseiller spécial Roger Kamba udi mu couverture maladie universelle ku luseka lua mfumu wa ditunga. Tuambilaku utulua ku Mbuji-Mayi e musangu udi mulua kuenza tshinyi ku Mbuji-Mayi kumpala kua tuetu kuakula malu makuabu e? Non, non, ndi mulua mu mission ya mudimu mais kudi bintu kampanda selon mudimu tudi tuenza udi ulomba bua ne kabiena bikengela bua kuakula malu kampanda to. Mais tudi balua bua mudimu, mbua tshinyi? Mbua ntungunuku wa Kasai Oriental bua ne muana muena Kasai amona mua kuheta mueyelu ne tumona mua kuya kumpala ne Fatshi Beton. Ne Fatshi Beton. Walekedi as bantu. Katuena balekela as bantu to, bualu ndi mumanye bimpe ne mu conteneur mudi musanganyibua 5G ya mayo a mputu mimpa 50 ballons. Tudi tuenza anu bua ne kwetu kakujiminyi to, tuikale hetu amu tumueka ku bantu kakesa kakesa wa ba dikumi mutu bamba kwetu tudi amu tuya kumpala si tshiola wetu. Kadi havueni as bantu tuvu tumvua as bantu ututa tshivu tshinyi, tshivu strategie kayi uvutula ni makuteba mu mpaya anyi bavua bakuambuluisha? Meme ndi mudirige as bantu bidimu bibidi kakutu muntu nansha umue muanji kufila aide to. Tshikondo tshia Ngoyi Kasanji bantu bonso mbamanya kakuvu muntu anyi gouvernement mukanda wowo koku muntu alohoka ku television aleja meme mbatuluisha ku bukalenga buvu koko bikola bua ne as bantu afu me mutuvu etu bihatu bikala bakolakana ke bualu kayi vu mona ni AS bantu vu u existe et puis meme ndi muena mputu hanji ndo ata tshilamba ntsha mputu hanji nkebe kulua tshika ekipe ndi ntangila bidi bienzeka ku mputu ngamba ni bidi bienzeka ku mputu ndi mbiambula bua kuya nabi kwetu ke bualu kayi vu mona ni AS bantu wa tshikondo atshi vu lohoka baluata matuzaku cravate bisabata ma basket bintu bionso bidi bienzeka ku mputu wa mabi butatusa bivu bishala mbua ni tula bisi munene bua ni tufundishe dina dia AS bantu mais buloji kubuela wewe kumona ni tshisumbu kutangalaka et puis tshidi munkatshi mua reconstruction ndi mumanye bimpe ni Nzambi udi ututa tshianza ni tuyaya mukumpala. Lelu bo mama ushala kudi president udi ushala? Midimu yindi ngenza mpindie kayena impermettre bua kushala president to, bualu midimu yindi ngenza mpindie nye ichena ndala hangashala kabidi wa AS bantu ndi mua kuikala ndala bishi ni ngenze tshinyi ni nya kwehi ni nya kudia balume ni nya kudia bakaji kadi mashi anyi mema nga muluba mashi mafika moyi mutoka ke bualu kayi mona ni AS bantu tout noir et blanc mashi mashi makunza ni moyi mutoka noir mubidi mufika c'est noir rouge blanc donc tetu kuangata noir blanc kwela rouge koku bu mudi mashi alors ki chi chisanganyibwa ni udi mona ni nkunduyi national udi mu mashi etu ni udi mu menje etu. Ah, Narcisse wetu lwenu habuhi ni mfumu Kasai toni lelo kwa kuchintu chishintuluka tu d'ici la 2023 Chuji ukeba ni chishintuluka nchinga nyichola wetu udi mumanye ni Kasai aka nkashibeya depuis twamba ni henze ku independance batoka bakalwa mu ditungemu kulobu kwenza kamponi kamiba kudi ba Belge kadi kacha ba Belge baye kakutu gouvernement na nshumo mwanji kulwa mwabeu mwasa nansha dispensaire to. Nanku tudi balyombola bintu byonso byudi mumona ebyebi nansha ku Hotel Gloria kutudi twenzela émission yeku. Mbintu bya mwana wa muluba udi mumokebe henda bwani kwetu kakujiminyi to tumona mwa kuye kumpala. Bula mataji munwe mukimwela nansha kabujimu kakwene chintu nansha chimoto byonso byudi mumona ebi ngefort perso ya bantu. Nankwau nchenza kasai nchenza buchini nchenza bulubu wa mbala wa chitolo. Lula nankwau titwakula ne bahabaji munkachi mwajela malaba bwa kulujibikila kuji mfumo wa jitunga Fatshi Beton haji ujibikila nitumona bwani twa hechi plan mujalama malaba mwabumo ni bulaba alors hamalaba kya twabanga kuibakasa katwene mwa kubanga mukuibaka jitu kujimo mfumo bwele mubukalenga tubanga mukuibaka to balu. Mfumu wa ditunga Fatshi Beton meme nyingamba bua ni mwenza ngondu ichidi mikesa ki mwanji kukumbaja nansha tshidimu tshijima to mu bukalenga mbua tshinganyi bualu hatu muangata bukalenga udi mumanye bimpa ni tshikondo atshi kuvu ba Janine Mabunde ni bantambo mwamba FCC tout ça mbutumbutu mubwela achi kachivu bukalenga to ni tshikondo tshidimu tshibidi coronavirus watu kwachi ku pénaliser bulaba bujima. Nanku kimwenza mudimu to mubanga mudimu matuku abidi et puis wenga ye mudimu ne résultat bwani kujiko kutu midimu tujitwenzeka tuye kumpala parce que kacha to banga hetu kacha to alejibwa katu tubanje bomona mbula mataji wenza mudimu mu Kasai Oriental to leke life achijiba mujima yuju shintuluka bana benu babaluba baba kulonda bakaba choka bakaba kula lelu bibi. Bambani tufumanya haji mfumo wa ditunga bola mukalenga Beyonce bibi shintuluka musango maku kukasai we ujuje ni mfumo wa ditunga nusoma nenda nuyikila nenda kaji ujubambila bishi bana bindu akasai babalu baba kuja ni kusomba kuyikila abi maluma kwa buhabula me bwa mwana mwena kasai uju wamba ni muchoka njinkema bikola. Njinkema kijiba jitu juma kusutenir wetu twetu jikoko mema ntu mubigele ni mwetu twetu nka yetu kingwa jisomba na shato mashi yetu twetu Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo mwana wa prophète de la nation Etienne Tshisekedi wa Mulumba premier docteur en droit. Muntu munene wa mpolondu muntu wa kutemba kubantu mwena mpuka chintunta muntu wa kayini nansha mubiju wenda kawena ni tashito nangu muntu au haji umona mushindu jiyi numona ni muntu amenja abunyi ni muntu wa malu abunyi mimpa ajalo kumpala. Katwena mwa kuchoka to il faut tumutu anyama kumikolo parce que tujibamanya ni kumpala ko kuji changement. Katushiminyi jimwa bwalu to matuku ajenzeka jimwa jibi jisatu ni jinai me jimwa kinji biji to jibi kinji satu to. Katwena mwa kushiminya na jitu kubwalu to numona munka yebani nikuikala changement mu bukalenga bwa Tshilombo mpanga ujikokwe. Bana bitu bateleja bwalu tetu twamani balunda ba mfumu anyi bajabu ni mfumu kabatu bamwambila malo akasai to kadiyeya mulo mu myanda yenda ya mission de service di mulwila mwamba asoma ni bantu. Bintu wetu hawe wakulwa ngasani bantu bavula kuchihalu bakwinjila bamamu basoma tu binjila bintu kui député kui ministre kui gouverneur. Bwachini bakunanga nangusi chola wetu njimumanya bimpa ni tujitambila bana betu bonso bwani bukalenga batuba buhetela mu bantu. Kakutu muntu mwanji kuluhoka mukalenga bantu kabaye bamunanga tu. Wewe hikala kabaye bakunanga kuji bantu to kwena mukalenga to. Hawu ikala mukalenga kuyinu bantu to bukalenga bwe bambo amafi. Bwalu batu bamba kwetu ni mukalenga wa bantu bantu wa mukalenga. Nangutetu bakwabu hatujitulo kwetu kunwe kwetu kuba mwana mukasai wa mulungu mbulwa bondo wa chenda kasai wa kuchinta jimino. Katututulomba bwani twabanya triko anyi tumona mushindu wa kuhesha bantu makuta babanda hamyoto benda benzambila to. Tetu tutochikemo twambani eyowa tujitufika malaba umona mbujima mujima ujimobilize parce que mbatunanga mbwa chinyi mbananga bwa bulelela mbananga bwa evre mbananga bwa lukatutwenza malu mushindu jibantu bonso benza to. Me machitumwa kukopie chintu cha muntu to tunjingenza selon mujimoyi wa mwikala untuma bwa kwenza. Kibwaluka inji différent ni bantu bakwa bonso. Alors twetu njimumanya bimpani popularité wanyi kachena wa jamba to bantu bonso mbamona tujimwa kulohoka nebo bwetu mwinjila ujumona voilà parce que nyinsomba nsomba toni ni bana bajibaja bani nubikila ni mbashege bajibantu bihata mema nyinsomba nabo. Muntu yonse kushi yonse que ça soit ba pasteur banena que ça soit ba journaliste ni mbashege ni mba joueur ni mbanganyi ni mbantu bonso kushi ni kushi yonse tujinabu kibwaluka jumona ni tujutukeba kwangata ni kushanger kwambira bantu ni chijichenza mbu muntu kintriko ni 10000 francs to chijichenza bu muntu kwikala ni bantu bakuna. Karibu yufila na champalu chala gouverneur tubamona babu baba filampa la gouverneur. Ujumumona chola wetu njini lunga nyilwa bunyi chene mo kufilampa la mulukutukutu bwa kunyanga jina janyi kapepula wa mulumba kama na bintu kabinyanga tu. Mema ni filampa la jiba jikala. Malu wonso masomba hanshi. Ikala Fatshi ucontrôler 100% wa parlement ni bantu bonso ba député betu batuikala na bwalu eci tshidi mundi umona ni bantu bavu bahana musoko, bantu mbahana musoko bua tshinyi? Bantu mbasungula bantu bwalu wa muheshi 10 000 francs wafidi tricot, kadi mu 10 000 francs ni tricot munite umu, kadi muntu udi musungula udi wenza 5 ans, anji tangila ni mu minute ni umua udi uhana ditunga. Kwenu menji nansha ni ewu nyi nsungule udi mua kungakuila nkene mua kungakuila, udi mua kuakasha Kasai nkene mua kuakasha Kasai. Kibwalu kaji mumona ni bilema bya bunyi mbienzeka, mais tutu bicorriger mu 2023. Ndi mumanye bimpa ni malu ni kala chitoko. Candidat gouverneur ya Tshibunyi ku Kasai, muntu yonso ke bame bamusungula yeya, muntu yonso ke bame bamwesha confiance nye bweba wewe muje bajimona bo baso kusungula mpindio candidat kudi bana betu ba député bali bwa kusungula muntu wa bishi. Ndi musome mani mwana mwena Kasai kalwela lunganyi ni wela menji avant wa kusungula imuntu. Kena mwa kusungula muntu bwalu munene mula, kena mwa kusungula muntu bwa franc, kena mwa kusungula muntu bwalu uju somba hamoni mfumo ajitunga to bidi bikengele kusungula muntu udi ni lunganyi ni menji. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que muntu udi ni plan de relance soit wa miba, udi ni plan de relance wa Kasai oriental, udi ni plan munene global wani tudi mwa kuyisha Kasai ketu kumpala ki muntu ajisungula kabene basungula muntu bwa bunene bula ani bwa franc to chola wetu. Nasha bwa bulunda to. To nasha bwa bulunda kabe wena kuto mbimpa kusungula muntu uji mwikala ni lunga ni menji ni uji wenza malu bwa kujula Kasai. Twasakidila bana betu batulonda seka yonso Irlande, Suisse, Norvège, Belgique, nudi babunyi babunyi ba batulonda mvundu lomba koku bwa lubu kwa bwa ma groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bantu kwa ba meza groupe bamani mbwa tuke ba solution mushindo kwa mbulisha Kasai. Kajanu nous ajouter bantu mu groupe WhatsApp bimpa kumanya ni eungani eungani. Bwa chini. Bwa mu groupe WhatsApp muji ba vrai ni ba faux. Ba moyi mwimpa ni ba moyi mubi. Kujiba jikoko bwa kulisha bukalenga ni baji bato bukalenga mpande. Kibwakali mtundu mona mema chitunga kula mu groupe WhatsApp tu, chitunga kula tu. Bwa chini bwa ni mumanya muntu ni muntu yonso ni mu groupe WhatsApp. Uli muntu mukwabu ulo mu groupe WhatsApp bwa kunyanga moral wa bantu. Mukwabu lo henda bwa kunu décourager. Njindomba njingebesha ba mama bons baka benza majimi ku plateau de Bateke. Bande janu produit ka tu benza ku plateau de Bateke. Matala nu ka tu benza ku plateau de Bateke. Tuleja anyi tumina video ndeja bantu. Kali nu sana muntu mukwabu, mulubo mukwabu ndoza campagne kabi bwa balubo. Bokende na mbushima ite. Kanu yuko mbushima ito, kanu genza majimi to tuyaye ku plateau de Bateke, tuyaye tuyaye. Bwa chini. Tosha musoko bwa muntu mwanyi. Hayukala wenu fu muntu tajika sajibi. Lekela bakwa ba avancer. Kufu video mukwa vous circuler matuka bija wa malof menzeka malo abuncha wa kubitela to. Papa mukwa ujingo je chola. On veut envoyer nos enfants Mbujimayi. Mais regarde bitu tueta ku Mbujimayi. Bijanu ya découragement kutumvija bowa kanu yuko Mbujimayi to kujimanga kujibuloji. Ka yes in diaspora. Papa uvu kwe. Yes in diaspora. Sinya mulu. Hawalo aba kuji kumuhonga. To même manji diaspora mentu munu. Eyo. Njindo munu kacha mwina kumputo wa kubini nuja kabia na mumoni munuto. Eyo. Njimuja mankenena. Njimuja nsampu nsampu, njimuja bowa, njimuja bintu bikala biyo. Bamuja kabewa. Kabewa njinja matukonso. Bishila chola we. Bamujibuka nanga we. Tunashaba kwa mbanzala. Kwetu kujumone kujirishese mihita kumi. Nansha baturisha bishi nansha jama jishika nikuloho karishese mikwa. Wakamumva ni mikwa miloho kukamwangasa. Zambi mutu twachanza ni twetu baluba tumona twikala ibanangangana. Mobonso tutusanganyibwa tunanga ikasai wetu. Papa njinkulomba ni kutambi kujidekuraje to. Ambula bana tuluka mukasai wa bulungu mlwa bondo wachenda kasai wa kushinta jiminu kwetu kuba mwana numona bimpani to bivu bantu bamba kimbyo bito nanshanzala ko kunansha twendele mumikiji tujibananga kasai wetu. Eyo mukulu mpoli muteleja baluye yansonga luma ujini mijimu ya bunyi tuenza kunweku katwe masoko yitela to kaji kumvubo wato to tusinya tuji mumbushima yemu tulala mu mijima tuje muluta to kaji bananga nu kasai. Kadi kanu chini to bwaru kujibantu kwabu mulela henda mwabo mukwabu kate to kwamba tuyela mukasai tibananga kasai ketu bibi ni bimpa. Kadi bantu ni bashintuluka. Mfumu wa ditunga ma changement de mentalité, changement de comportement, tutushintulula bantu. Hein? Tutushintulula bantu. Twasakidila kudi bonso bakabela meji bua kusumba mpangu ku Mbujimayi kuibaka, c'est bien. C'est bien. Mbujimayi na tema na kuikala heba ni kantu kakesi kwenu. Félicitations kudi Excellence Tony Mwaba. Hein, Excellence Tony Mwaba, ye mwanya pourquoi ni mwela félicitations. Bantu monso basanka ni chidi mwenza mulala ku muluhangu lweba. C'est très bien. Mulala muluhangu lweba mubenga malo kulale kulale. Narcisse Bintou. Kapepula wa mulumba kama na bintu kabinyanga kamanyi kupa wangalula kapepula. Wewe uli mulabakana be. Kajijila bakana janyeji sikijuju mumona bwani haji mfumo wajitunga mwikala wenze bintu bikwa bubinena bantu kabayi ba relayer bintu biji mfumo wenza to tetu bako wabutujiba jitwa chanza muchaji twamba ni katwena makulu hela chilombo ampanga to biji bikengele ni tumutu anyama ku mikolo bwani malonso aje wenza amweka ku bantu ni jitunga jetu ja Congo ni Kasai munena mona makuye kumpala. Non, ça c'est vrai. Chiji mwa netu anyi mukulumpa wanyi bintu amba chabushwa malu ajenzeka amfumu kumbujimai mahita. Ouais. Kaji kwa kuja nubo mbujimai to twakula nubo Kasai Kashim. Kasai Kashim. Eyo. Njimu wako kweshe example mukesa. Est-ce que bantu mbamanye ni kugoma hatumfumu wajitunga muya toni lelu kuji hospital uji wondo ha bantu uja bakondoha gratuitement ulohoka gratuitement toni lelu ju fonctionner anyi. Bantu kimbamanya to. Bantu kimbamanya to. Nanku bintu abi biji bigengene ntikala twambila bantu ni mfumu wajitunga ujoenza muji mumuhita bunyi. Muheta jitungeji hanshi muchina jihana buji bantu. Nanku atu twakula neno uji munkachi mwa jikwata muji mu wakunga jitunga ni Kongo yonso muji hamwa bawe. Twasekejera bwalu visibilité wa mfumu kitu twakwila matukonsa. We mulo kumbuji mai. Kwa kumona visibilité wa mfumu to. Ojumona. Donc bantu baji concentrer na ku Kinshasa, Goma ni Lubumbashi. Kadi Kasai yonso bijei. Bai homoi. Malo enzeka kakuijakula projet chilejelo. Kako nujubia kula kuji nkwadi. Kako nujua kula mijimu jenzeka mais kakwena visibilité to. Kibaluka inji ndomba kuji mwana mwena Kasai yonso uju nteleja mpinjeo. Bwani katwena mokulekela mu mfumu wa jitunga jikuto. Biji bikengela bwani mijimu yuji wamba bundi ya chilejelo tetu bonso tukala ba sentinelle. Projet mulo mu Kasai Oriental kwa développement wa Kasai. Hatu itumona ni kene wenza kabimpa to biji bikengele twetu bana ba muluba wakabamba. Tuimanyina kulu twamba bwani no biji mu maquette bitu bamona ni biji bienzeka kimbyo bito. Voilà un peu mutu mwa kupousser baji beloko enza mijimu ni baji baloni projet bwani bamona mwa kwenza mujimu wa bubimpa bwani Kasai wetu kamona mwa kuheta mabwa. Kukasai mijimu ye bifu mulwila ya shikianyi washibihetanyi mijimu mimpa mitamba itangila mu mfumo wa jitonga fachi beton. Ujumanye ni mfumo jina action yibiji minena ijincha bwa kwenza mu manda enda. Ujumona mfumo vuwa kula bwa gratuité, mfumo juwa kula bwa couverture maladie universelle. Uji balombola kuji docteur Roger Kamba mwana wa mulubu akabamba. Lunga nyilu hitabunyi menji mahitabunyi muntu ujika imuso kujileje ku bantu to muntu tukayuhita ku television bikola to me mwikale ni lunga nyini menji hikala couverture maladie universelle mubwela mu Congo ni mubanga bato chikemu njimu mane nchola wetu ni umona ni mujimu uji mwane tu Roger Kamba munkachi mwaji kwa atakuluseka la mfumo wajitunga mujimu muimpa ni mutamba bunene tukwanga tanga nayi tuvunga ibyanza menu mona ni matukajala kumpala ni bele chikemu couverture maladie universelle ni kwikala bwani muntu yonsu ujimwa nanshowe musama nanshowe mukuluka mutu ditu twakulene baha soins de santé primaire banji bakwanga tabene bo hospital hatu kakuyi muntu wanji kukulomba jikutato nanku bintu byonso abi bijini cyabwa kwenzeka bwalu fachi ujini makanda ni muntu uji nzambi mutuma kayini ki ntungamba mema ni kena ni mandato utuni mission uji nzambi mutuma nyakuambula Kasai kuambula Kongo kumuhinga cha hamwa bawenda hawaru ku Kasai chichimpa nchini ni chichibi nchini bya kujya mbilenga bantu jitalala. Utangila nasha mujimumbu wa mejisanga jiji mu bantu. Ndihita bungi. Bantu balekela kutuambila ni oh batu tuluka ku tshialu badi batulomba makuta e dikenga dia hichi to. Tetu nansha ku Mputu tudi bamona ni bantu udi utwa mu train bakulomba makuta. Bantu bakuabimba misambu mu train amu bua kuheta makuta. Nanku kabiena anu mu Kasai to. Ki mbualu bua kuikala bakula anu bua ni ku Mbuji-Mayi kudi balomba badi benza ebi. Non, mbana betu badi mu difficulté. Hadi mukumona ni udi natshi sudi ukulomba. Ki mbualu bubi to. Ku Mputu badi bakenga. Meme ku Etats-Unis ngakaya kuheta bantu ni bakua balala ni muinjila balala big na batoka. Kadi anu amona bafika ni mwana wa mu Kasai muikala ye ulomba kabinu tondi to. Idi miaba yonso. Kunu nkuimpa, kunu mona mundi musombemu très à l'aise. Njingele bena ku Mputu bonso moyi, bena ku Paris. Christian Mutoke njinoela moyi, mukajanyi mama Nadine ni bana bonso batanu bambui mikanku bonso divine Jan Bintu Udi shambo ita. yonso njinoela moyi. Mema nji kwetu kuba mwana, mona munji nyenya mafuta, ni ngumva bimpa. Kunwe kakwena jisamu, kakutu corona, kakutu chinyi, kakwena mask, kakwena Kakwena chinyi. corona, kakwena mask. Mujiko kwa anu masanka. Umva muji bantu Bana ya bawela mu piscine. piscine, belambila. Batu batuambile, wo, kumbuji mai kakutu piscine ni bato, kunwe kunansha bakwamba nzala nkwetu, tuji koko. Eyo, wambi bya bimpa, kaji bya bibi. Nyo No. baso kulongolola, ni bwa kulongolola chini. Bwa kulongolola tetu tulomba chintu cha kumpala relance wa miba. Tetu baheta relance wa miba ni benza njila wa kalamba mbuji udi mubwela kwa Angola. Je pense très bien que jisu jetu ni munu wetu nuikala muto kuporo wa lobito. Bwalu matunga wonsu aji développer udi mona ni Kasai Oriental udi mal situé bwalu ju sangani bo mu centre wa Congo. Nanku au tetu baheta crise bwani kukatanga we mutangila bijimu ni bijimu byonsu tumona muni kukatanga bakanyi eh ha titi matala eh train byanye haji bienzeka nanku crise du bwela. Nanku tetu bikala indépendant tout dépendre ku port wa lobito ndi mumanye bimpa ni bintu byonsu ni bikala bilwile ku port wa bibwelela mwa be très facile byambulisha Kasai yonsu. Ni bikala byambulisha Kasai Oriental, Kasai Central, Kasai yonsu, Lomami, bantu bonsu ni bikala baheta butumbi. Kibolka njingamba meme ni projet phare iji biji chanana. Kujanu miba ni njila wa kalamba mbuji udi mutangila kupo wa lobito bwani tukala tuheta bintu byonsu bihichila kupo bibwela mukasai wa mulungu mulwa bondo achenda. Twasakejela twafika kundekelu bwa banso mababa kulonda hambe lwa Kasai. Baba Chino kulo ku Kasai. Mukwa bujuje bisheni, si je pars en Mbuji-Mayi, je vais aller faire quoi? Si je pars à Kananga, je vais aller faire quoi? Ujuba mbele chini. Chola wetu bwansonga yonsu ijisanganyibwa ku mu continent yonsu. Njino ambile ni peut-être kanu tubanje kulo munutu. Nulwa udi mwa kumona peut-être malaba makunzo we kwamba ni bantu mbabi. Kakwena peuple uji ni bumuntu ni buji kajiji ni jisanka ni bulongama bu bantu ba mukasai. Aba bantu basamba kujinzambi bantu bajalama difficulté jitu jinaji njachi miba mufwa nenu bonso ni bamanya ni miba mufwa havu Kabila le père mubwela effort de guerre. Bangata jama kwangata ni makuta yetu kwenza na ubintu byonsu binu vuba mona bien zekabi kwangata ni ndega wa miba kushibei nankulelo hatu jitwakulaha malu onso aji munkachi mwa jenzeka bimpa menemena ni nututangile bimpa ni miba wetu ye mujuka tutuheta butumbi ni bupola kajiba bansonga ba batulonda ku Mbuji-Mayi ubeluka yujuba heshi bikala ni courage bikala ni espoir fachi beton ujukoko jitunga jijaye kumpala tujitujuka twetu nenu bonso ni nituimba nitusanka bwa kuikala nu mubupola ni mujitalala sor lumeo a a mukwa kanshinga mwena mbuyamu wakumulenda ni kelunda mulejo abitoka toka ni nsaka mwabi walumema njumanye kwetu bimpa kimbo ni hanji musomba kumputu njimuhwa byonsu moyeto njimumanye bimpa menemene ni nji wakumulenda ni kelunda mukwa kanshinga mwena mbuyamu twafika ndekelu jiga jijwambila chola wetu ni ndonga mwa kwetu ka kushiminywa bolu babonso ni projet biji nayi kudi bansonga No, tetu bansonga bonsu njimusobwani kabika jibalonda malu ajahitakana kuma réseaux sociaux ni internet ni biko abiji ni malu amafi mahitabunyi katwena baso ni bantu bonsu bikala ba politicien to. Ni bantu kabajilekeji politicien ibashima to. Mbimpa batangila bamona mujimiji muyijiyenzeka bimanyi na kulu tukala bonsu. Bu mu buntu bumua bua kulondesha projet yonso ndi bua kufika mu Kasai ne kuimanyika miba wetu, bualu miba kitatu miba kimamu Tshiola wetu udi umanya ni hakala kwa Basile ku club miba kuvua supermarché. Ahu supermarché kaivu ku Tshinsansa to, kadi lelu supermarché twetu bavua mua kuheta ibidi isatu inayi katuena baheta to, bikadi bifua mais bavuka bayinabi to bakadi nabi bia bungi. Abi mbualu butudi mua kuikala tuela lunganyi ne menji matuku onso bua ni kwetu kudi mua kujuka bishi ne bitudi bajimija tudi mua kubihingaja bishi. Tusombayi lwayi bonso badi ntengu ni ntengu twakwatanganayi tuheshanganayi ngenyi, badi bangata malu a ndundu bangata, badi bangata bikwa bangata. Meme mvu musombele ku Mputu, musombele ku Paris, mais ngaka diriger tshisumbu tshia Esperanto pendant 2 ans. Alors we nkayeba wakamona résultat. Ngaka battre tshisumbu tshia Sanga Balende dirigé par Mukalenga Ngoyi Kasanji mu tshikondo atshi joueur ilohoka mienze buji ilohoka ku Marseille, miela tuza ku miela nkochi. Nangu ntuni disanka dia bungi hangi nyimana mwinjila walundi munanga kwetu ni munanga tshisumbu tshia Nchasi bantu munanga malu a ndundu. Wikale henda munanga ni udi mua kuenza majimi udi henda anu mua kulua kudiajouter kutudi, ça sera un plus bua Kasai kuya Bua kumpala. Kutuka kushimenya ndonga mu ndonga mu weba mwimpa mutamba ndi ndomba kudi bantu bonso bua ni bikala bakusoutenir Tshiola wetu. Merci. Mema nkayanyi ndi mumanye bimpa ni mungalu nuikala umona mu ni to muntu eu ngwa bushiwa nkapepula wa cha bushiwa nkapepula mukola. Alors tuitela bantu bonso moi soutenir ai ndonga mu wetu wa Tshiola wetu ni amona mwakuye kumpala mutu ayinyama kumikaba mwanenu wa mukasai oriental. Bantu bonso kumpala haji ujuka ulomba nzambi wanji kulomba bana be bikeno wanji kushiya mfumo wajitunga mu byanza bya nzambi. Wanji mulombela nzambi ni nzambi lama koku chilombo ampanga chilombo wetu twetu muntu munene wa mpolondu ujukai wa kusomba to muntu wa bulelela muntu wa bushua muntu mutoka muntu uji haji wamba bwalu katushima to muntu jwamba bulelela muhesha kabiji menja abunyi ni muhesha matu abunyi habulaba bwani amona makulombola jitunga ja Kongo ni Kongo amona makuye kompala. Twasakidila Congo Coders Berilunga, merci Laetitia Ngalula mu France, merci Nasha Jili Wangaj encore mu France, nous dit babunyo batulonda miaba yons mu Italie ba père bons ani ba monsieur abe bons abe Gaston Muyombo André Kadima Hôtel Béatrice, merci Nasha Mwanetu Georges Mputu Mukuna Lwabingi papa Georges Mputu Mukuna Lwabingi, merci nous dit babunyo batulonda tunanganga na kanu humoi Kasai to tuibakai bwa lubiha ho bichidiko kubya bunyu bya kuibaka ku Kasai. Merci à toi Geneviève Magnonga depuis la Belgique. Tu dois aussi construire chez vous, hein. Tu es en Anajika, tu es en Mbujimayi, tu as aimé, les terrains sont là. À partir de 1500 $, 2000, 1000 $, 500 $, il y en a trop. Là, je remercie Papa Maurice Chikouya. Papa Maurice Chikouya, les Congo a besoin de vous, les Kassai aussi a besoin de vous pour le beau cadre Hôtel Gloria. Hôtel Gloria, hein, tudi ndisanga, mutudi nachi, nasha Mukulumpa M-Cha, Mukulumpa, jina jina ngani, Maison Pambu. Maison Pambu. Merci beaucoup, Maison Pambu, nasha Mukulumpa wa Kachibu. Merci beaucoup. Bon point de Katumbai, nous dit babuny, babuny, partager l'émission. Moi, tout cas, tout ce qu'on kananga, en bois, ni kwetu kwa kujimini. Hein, tout à coup, il a presque, bisama bia kwetu, Beyoncé. Bisama bia kwetu. Sauf Chijiji. Tunanga kule Chijiji to, bwa Chijiji cha Kasai, tujiba chimanya mushindu dichia, tuakuna shamalo wa kwetu. Hein?